Ende sian si Daud, hodo ale Adonai dihalungun hon rohaku, ale debataku, maka puson tu hodo au, unang tungpailau, asa unang maksugak-sugak akan musukku midau. Dang tahe tagamun tak ugak sude akan nama kaposi ho, sai maila dos sogot aka pangose soada alana. Ale Adonai, sai pabotohon matuau akka dalanmu, jala ajagon tuau akka bogasmu. Sai togu-togu mau tu bagasan hasit tonganmu, jala ajari au, ai hodo debata ni hatu auku, hodo nahu aposi ganupari. Sai ingot ma ali Adonai akka denggan ni basam dohot asini roham, asian narobi do akai. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposoku dohot pangalaosikku. Sai ingot ma au ali Adonai hobak tu asini roham ala ni denggan ni basam. Pak dengan basa jalan abonar do Adonai, ala ni dipodaot do dalan tigori tuaka pak dosa. Di pagnonohon do uhum tuakan hadangol, jala diajakon dalana tuakan atak jepol. Asini roha do asitongan do sude darani Adonai, diakan na mangaradoti padanna do aka panindangionna. Arani goarmu ali Adonai, sai mapamuati maroham di dosaku, aitung nabalgadoi. Ise ulaning bawa na makabiari Adonai, sai na ajarononna do tibana dalan sipilitonna. Sorang dihasonangan do todinai, jala pinoparnai tumean tano on sogot. Hasudungan ni Adonai do akan na makabiari bana, jala dipaboton tu nasida padanna. Saitong do mangaranak mataku tu Adonai, ai bana do mangenetot hus yang jogong. Sai padopakon maau, jala asi roham diau, ai pujung, jala nadangol do au. Lam ganda do hagotani rohaku, sai padua mau sian aka hasosahoku. Sai tatap madangol hon do ngalut hon, jala mapamuati maroham diaka dosaku sudena. Ida maka musuku, ai lando nasida, jala hosom-hosom pangarupaon di mai nasida makoso mau. Sai ramoti matondikui, jala palua au, unang tungpak urak au, ai makaposan tu hodo au, halidangon, do hatigoan ma mangaramoti au, ai makaposan tu hodo au, ale debata, sai palua ma Israel, sian aka hagogotan na sudena.